Wah. Wong ada banyak besik sing ada bener. Sini, Dut. Boleh di mengkiri nang kita, dah. Wong ki lambar, eh. Ngigal cang sing bisa. Yang ketuyo sih yang cang lambar, ah. Udah. Iya, ada pabrik pengukir ini, nah. Sing cang pikir cang gudang senti, ya, gudang-gudang itu. Yang itu cuma liwat nangkep di kabel aja. Iya, ada no wifi nih. Apa tau? Ada no wifi. Oh, internet itu. Internet. Oh, ada lalu, ada di sini. Kan cepet kalah otak saya. Oke, yo. Karena orang yang memiliki otak yang canggih tidak loading dia. Ya. Wah, luar biasa. Ternyata PKB masih digemari dan dicintai oleh masyarakat Bali. Tepuk tangan luar biasa. Ya, covid ya, kalau cang mokoh, mokoh. Tapi itu kan, sudah itu. Ya, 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 ya. Ya, ya. Oh, Pak Menteri ini. Ya. Ya, PKB masih berlanjut. Apa nih? Dia hijau. Hari ini jam muni ini cang harus ke Jakarta jadi. Oh, enggak, sombong dia. Iya, boleh, ini harus bobok, man. Oh, dibawa. Sekolah bobok. Jelas. Sing, jadi kene. Ya. Jadi nyakak nih, kene, kene, ini. Iya, cang, bangunnya masih bangunan. Oke. Pengarahannya. Aman. Au. Betul ini aman. Ada. Ya. Dong, Bang Production. Betul, aman ada. Betul, aman, aman. Iya, makanya ada. Ya, ya. Aduh. Lihat, Pak, tuh. Jangan kesiap-kesiap, boy, gini, begini, dia sudah pegang janji, ya. Mana ke Semangolo? Nggih, Mangolo. Mangolo? Ya. Saya belum betul, ini ada nih. Itu Bang Bijo. Ini Bang Bijo. Itu motor yang dulu. Mangolo, artinya Mangolo, artinya luar biasa. Ada artinya itu. Mang artinya aksara suci. Oh, Mang itu aksara suci. Makanya ning ngukuhin aksara suci adanya mangku. Oh, mangku kalau. Mang di depan. Oh. Makanya hati-hati ngomong mang nih. Hati-hati itu. Iya, jane jero mangku, mang juri ya. Jadi ada nih. Bisa melihat artinya. Hati itu. I jane buka. I. Mang juri. Mang juri. Imang-imang ke mangku. Kamu, enai sing kaya apa? Apa buen? Rai sing buka. Jero dibuka. Remang-remang demen ke kafe mangku. Makanya mang itu aksara suci. Aksara suci, Mang. Oh, Mang Olo. Mang Olo. Ah. Olo itu apa? Oh, orangnya fleksibel, super dan fleksibel. Oh, itu. Nah, loyalitas tinggi untuk mengajarkan seni dan budaya. Ah, nih, lo, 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 lo. Loyalitas. Orientasi ke depan, oh, mau aturan ayah ataupun mau bayar. Artinya siap. Ya. Ada sing ada, tuara tuara, tetep pas. Tapi lacur. Lacur, eh? Tak punya pacar. Sing lah. Kurang sing lah. Tadi sing itu. Bes liu, Bang. Sarak-sarak kena dong. Sarak-sarak. Enak, orang nggak melo. Benar ya, Ci, ngalih tunangan atau ngalih kurenan, harus pilih kurenan. Oh, mesti milih. Pilih. Caranya berjalan. Dari segi apa itu? Caranya berjalan, caranya negak, caranya nyaluk BH. Wah, iya, masalah. Iya, ada cinta, ada cinta. Jalan, jalan. Dadong sampai inaliak luar biasa. Makanya berat ngalih, ngalih kurenan. Oh, inaliak. Iya. Iya, ada nak, Dok. Inaliak, Dok. Pilih caranya negak. Oh, lagi negak. Iya, nak lo negak. Oh. Negak, kan? Lo. Berarti orangnya sopan santun. Oh, sopan. Luwung juang ngoburanan. Yén nak luh negak demen menék batis bisa plak. Oh, bisa menék batis, ya? Ya, berarti dia tertutup. Jiwanya tertutup. Tertutup, agresif. Yén nak luh sing dadi juang, ané negak, ané ningkal negak. Hati-hati kan. Ada sing dadi juang. Bisa pisaga buku. Tuh, iya, juang. Uli negak. Oh. Yén uli majalan. Nah, uli majalan. Yén nak luh majalan. Oh. Kresek, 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 kresek. Yén nak luh majalan. Oh. Kresek, kresek, sek, sek, sek. Diolas do juang. Kéngkén mana luh itu? Mungguh ring sastra madan buaya ngangsal. Kos das-das. Kos dari segi apa nih? Bilang atelun meli sandal. Oh, tegak, tegak. Ya. Ya, nak luh majalan. Ya, nak luh majalan. Sing masandal. Oh. Doh juang. Iya, iya, doh. Nak buduh. No, bengkok, no, bengkok. Dari BH. Ah, oleh di BH, BH catat balik. Catat balik. Ini kena gini. Ya, ya, itu enggak. Hati-hati. Ya, ada tunangan. Oh, balik BH balik. Eh, nunggu pasti cekal. Dia tahu. Iya, demen iya nyaluk BH putih. Bagus. Spiritual tinggi, kedewan-dewan. Paling sing nggak bisa dah, tidak. Oh, cuma nyaluk BH putih. Ah. Dia tuh, tahu dia, tak? Sing saya bertepuk BH. Bertepuk apa? Iya, BH parak. Iya, BH parak. Hati-hati, gimana, Pak? Bisa hati-hati. Dia bisa wani ya kurangnya. Karena dia pemberani. Oke. Dia penjajah, bisa jahat. Kok saya berubah? Ya. Oh. Dia nak luh, dia paling luh aja. BH itu. Ada sih mau BH. Tapi kadang-kadang ada masalah dengan BH itu. Iya, ada masalah. Iya, petani kan bilang, dadong yang mesiak ya, emén cang. Iya, udah, ya. Iya, gara-gara emén cang nanding canang. Oh. Nanding canang ya, udah. Siu. Siu, ya, udah. Tugas galung kan, mesti berdagang canang, ya. Udah. Blek, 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 blek. Oh. 4 meter lantang itu. Bo matane emén cang. Dek, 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 blek, bo pragat di kunang. Ke dalam itu dadong cang. Oh, gitu, ya. Milu yang nanding. Oh, kena yang apa ini? Milu dadong cang. Iya. Cek, cek, cek. Blek, wong tinggal pragat canange. Apa sing? Wong canang. Ada bisa wong. Nyonyone nganyut aduk ini. Ini nyonyone. Ya sing kalau BH dong, ha? Ada itu dilihat ide, ide. Tapi jangan ide. Ide, ide. Harusnya masalah dadong ya ini. Ide, ide. Cuma kan kali rapi. Mesti no. Ucuk dadong tegur aja udah nyonyone. Gantung saja wong. Ayo di sana ya. Enak gila mau. Tuh, dia anak tua, pas Purwadan. Tekuk kacang, tekuk kacang. Oh, gak, bener, bener. Tekuk kacang, tekuk. Iya, iya. Kene ya, sucat pelat po'ong. Gitu ya. Sucat pelat po'ong. Sucat pelat po'ong. Lanong, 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 lanong. Apa itu? Lagu nu jane keren-keren apa? Oh. Aduh. Lagu udah sibuk sebenarnya, eh. Oh, jadi ngararane. Ini udah, udah. Nak ke kesongan jadi ini. Iya. Titah dané Rakryan Patih Ulung, pamupuluh jani para watak bala bego. Gusti Patih. Hau. Ya. Dané kasang lunga kesongan mapan titah Ida Sang Mudané jagat. Eh, kita kak saya ajak nanti. Kak ilu. Ajak dia, kak. Tidak jalan kesongan. Ajak dia, ajak dia. Eh, sekan deh. Kan, kok saya ngeliat kak, karena repot dengan jalan dia. Dia ngajak dia, dia saya ngajak dia, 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 dia. Kak ilu, kak, kak, kak. Wah! Pesu ya, sing ngerti. Tawang payu kéné, no. Cang gaul né, Bos. Sing ada izin dadi jelema. Yén jelema nyén keren semua kirek, muni ngombe ya, ci bani maju, cing. Kéné, kéné. Oh, ya. Oh, ya. Cai paling cenik mereka cara mercon, cai. Ya paling cenik nih kalau cara mercon, muni mercon nih, jangan. Pasal cang jepok bangkok. Cang nurin ci maju ke maju, suud untuk larut dalam pandemi, ayo maju bangkit, oh, gitu. Ya, ya, cocok. Ci mula jahil, busan ci nagih ngeroyok. Oke. Ini tukang pijat, boy. Oi. Mana ini Cina? Antos dijo deh semua macam banding lawan Cina. Apa lé? Apa? Bukan deh. Iya. Ternyata boy pikun loh. Minyak empat. Pak, tadi nak kuat, tadi emosi, emosi, kita kan stroke ya, nah. Ini sih, nah, ini kita tuangnya saja nggak cukup, ya. Ini sih kita. Aja deh. Bas merekat, malah ibu jadi semua. Nah, ini mulu kéto tuh pada kenapa remaja ada. Tapi terus jenik kinang ngarci. Tapi keras nih mana, Pak? Ah, seperti kan yang itu. Woi, begitu, begitu. Ada orang bareng tuh kan. Susah nak bareng. Iya, milu dong, eh. Bareng. Yang sing aja, sing aja kak ngebalik, jadi kak mudik mah bajang itu. Misi ngancam gitu. Lagi ngambil kolor itu. Ajak kak main sana. Mau kirim main nanti. Oke. Dong, raga berdua kaman, raga lek ati paketan. Oh. Ah, udah makaman, repot kayak makaman gitu ya. Ah, sudah makaman. Kau udah nang ngepres salut. Apa dah? Sama apa? Udah nang jogging tuh. Woi, sama apa? Legging, ada lagi. Ada nyakap tuh. Legging, legging, legging. Atau kau kok gaduh apa gitu? Warnanya pink sih. Ya. Aduh. Dadong ci nak ngepren Blackpink. Banyak lalu lagi pink. Ulian demen jak Blackpink, ya yang kanan pink. Kira-kira tadi foto dadong seksi. Ah, seksi. Blackpink seksi. Ya. Oh, belum kita kan nggak lu nah. Karo saluk kecil kodok metlun pan. Aja, aja. Melempar. Jadi nggak selera gua. Eh, oke. Ya, jadi semua dikir saja tuh kita bidang belas pajak kan hilang menurut kamu tuh. Ya. Eh, bidang saja dadong ci nak kembang desa. Jegeg dadong ci. Jegeg. Yén alih ke jegeg dadong ci cara artis né mati tuh. Iya, tuh. Cara omas jeneng nah. Soalnya, iya, omas. Kita dari gitu tuh, malu. Memang belum tuh. Sing jegeg tuh. Iya, Vanessa, mana? Oh, Vanessa tuh. Oh, Vanessa legal. Oh, gitu, jegeg. Cara Vanessa legal tuh. Wah, wah, tuh. Cara Vanessa legal gitu nah. Vanessa legal. Oh, bayar tuh, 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 tuh. Oh, Kesal itu. Mawinan jani kan, eh, dadong nah, yang vaksin dah. Oke. Yang penting dadong punya sehat. Hidup yang luwung lan jani Kak Center ke kita. Beda. Iya, ada. Nyak sing ngaba motor dadong. Apa bahasa mobil? Enggak mobil, mai. Hah? Enggak mobil. Saya numpang angkot, saya mobil. Weh, lu sing nak angkot-angkot, ya, nih, nak angkot truk. Coba ya, tak sing bisa. Tinggal apa, tinggal itu, ya. Tinggal nyemak, cucu, cucu, yang ada komplikasi itu, kata cang, ya. Apa? Hah? Komplikasi itu. Woi, aplikasi. Tuh, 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 tuh. Ya, komplikasi sakit, ada komplikasi. Apa ngorén ada anu itu, kok? Oh, aplikasi. Oh. Eh, mana ada? Cucu mula duweg. Oh, cucu lima. Cucu mula duweg. Duweg, ya. Mula duweg, mula kak ngelah cucu. Cucu udah juara rumah tadi. Mula kelonyang bakal jauh. Oh. Diolas di sekolah sing dadi belog keketang. Oh. Kak pidan, kak pidan masuk market di siau man keketang. Wah, duweg saja. Iraga hidup harus perlu dengan hitung-hitungan. Ulang dia market cucu, eh. Ulang market. Seret kekenan. Cu. Bin jep ci ulangan matik, yén kanti ci manjit pat, suud ngakuin kak, kata. Yo, kak anggo kak can suud macucu kén ci, kata. Kanti di bawah nilai itu. Kanti manjit pat. Ini sing ketiang cucu banget. Sing semangat. Masuk, yo. Ya, semangat. Yo, teko nanti. Oh. Wah, ini cucu teko ni jadi nilainya. Marah teko lah. Oke. Cu. Di kuda ciman ulangan matematika mara paketan. Ah, oke, tujuh. Pesawat tujuh. Oke. Yén raga nah, gitu. Adi sing kenal asal nah, gitu. Oke, oke. Jadi gitu. Jadi pat mantu. Nak kak ngejang ning sajan si manji pat, jadi cekak sing ngakuin cucu, gitu. Oke. Malu dia sing ngakuin kak. Tak lengah dari ini. Oke. Sing tadi ultimatum cucu kita motivasi, Pak. Anak-anak semakin kita, Pak, mentalnya bisa-bisa. Benar. Harus motivasi, ya. Ya, harus, Bang, semangat. Semangat, Bang. Ya, yén kak, yén nak, yén kak sing dadi nak bajang, nak lingsir aja. Di dadong terus menape di sini. Udah. Woi, enggak. Kira pesan ada. Oh, dah gaul, Pak. Ayo, nak, nak, nak. Eh. Eh. Kak madang kak gaul, ni udah gaul. Ni udah gaul. Eh. Nah, baru tahu. Niki mesti balik. Mesti balik. Gedé, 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 bayu modal. Tamplak dini-dini lah ketik. Bejak tamplak dini-dini bisa sukses. Ayo, minta, ayo, ayo, ayo. Udah ini jauh. Oh, pada samia. Eh, pada Kak Ramio no itu. Eh, Kak Ramio. Oh, Kak Ramio tugalnya pang Subamio. Oh, dong sampre. Oh, iya, masih balik. Ada bawang, ada bawang. Ini bawang dah, eh. Pura-pura. Sudah anak kadang cang rumah. Dong, saya akan kasih lagu untuk diri muda. Ini khusus satu lagu untuk dong gaul. Eh, lagunya apa? Dance. Ya, dendam. Ya, yuk. Khusus untuk diri muda baru. Oh, yang ini, anu, Matano Legend kan nak kencang. Apa? Coba melincar, oh, yang ini Matano Legend kan kencang gitu. Yang dadong cuma orang ukuran M ya, orang XL tidak. Oke. Iya. Nah, nah, Bang, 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 ya, sini, sini, Bang. Adi bunga hidup beliné. Belahan jiwa beliné. Dong sampun. Gunung Agung kalpeneken. Mana? Mana? Asih sangur kalsirenging. Hilang, hilang. Si genit makin dongkan kamu tanggung. Oke, Bang. Pang milu berpartisipasi. Tresnan beli tekén nenggal. Ené mula sujati. Dereng, dereng, maren tuh, maren, dereng. Apa dong? Sing ngerti, bahasa apa dong? Bahasa India. Aduh. Dereng, dereng, tuh, maren. Artinya tawang, Cek. Biarpun dong gaul, siapa pun yang memiliki cintaku takkan pernah pudar padaku. Awas teko kakak belum batong, ya, nah. Ya, sekarang udah makan. Maksud semua nih, Bang, ya. Ini STI. Luar biasa. Ya, men. Ya. Apa udah anggo nyuntik jit dadong sing makan. Yén samuk jit bas kaku. Yén sepon jit bas belageper. Nah. Apa? Ya, betul nih. Kok mantugas ya? Mantugas. Ah, apa mantugas? Jeneng ya, mesti macet. Ah. Iya, yén kak ngundang, nama kalau semua tua. Ah. Jadi, kan, jadi tangkil. Ya, sing ada kok timpal ya, malu. Ada tuh bensin. Oh, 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 ada tuh, ada. Oh, ini, nah. Oh, nah, yang ngalen, yang ngalen. Ya. Pang sing kasep, tidak kok tangkil, ini ada Gusti Patih. Ayo, yang tangkil. Udah, sing, udah, sang. Nah, kok dah keseluruhan semen-semen malaikat papa. Sedulurku. Gil. Main lah, main, oke. Yén kita nyetel ngajak sekaa gong, yang malu nama setel kan? Oh, sekaa gongé dakin célék. Ada, Pak Tumben ke Bali dakin célék sing dadi. Lek kula magending tangguné kun jenggir. Bukan klentong. Yang gitak kaine klentong malah lu. Ulang, ulang, ulang. Gir, gir, ulang, ulang, ulang. Gir, ya, gir, gir. Sekaa gongé siap? Siap, belum? Kenapa dengan nak mendukung? Cai boleh orang. Cai paling orang. Kéngkén sing orang. Yén suba tanggun gending cang majenggil, boya majenggil, cang pelih cai. Ah, bebangkan cai. Kawan kita kan gamelané jumah jang bunguté apa main. Wah, gitu. Aduh. Ulang, ulang. Nuwun, nuwun. Ah, bong, bong. Dia tahu kena cai. Ah, pokoknya malam ini tuh mah suka wirya paripurna. Ané ngrandang. Kula saking Jawa. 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 Mai. Picun ya. Di Bali. Abian setan. Ceritanya. Ah, itu, Bang. Ah, sini, Bang. Ngaturaken bakti ring Ida. Apa? Gusti Patih. Kula nak Jawa kan sing ngertos. Ah. Jadi, heeh. Apa ben di Jawa kan kalau jane ngoyong di Bali itu kan apa, bahasane itu kan harus belajar. Ya, ya, ya. Apa bahasa itu ada bahasa halus, bahasa sor, bahasa singgih masuk ada. Kita sing ngerti. Bahasa genep ada, bahasa raja ada. Wah, ngaman tuh, Cai. Wah, makin panci. Ini ngomong tuh ngawur. Oke, ya. Oh, bahasa raja itu kan balungan. Tapi sekalian aku udah sangro. Betul. Sangro. Sangro. Ya, kula salah mepeto lah. Mepeto. Salus, salus, salus. Yén boleh tiang raos, ah. Lah, inggih. Para sedulurku kabeh. Sané padha ngrok iriki. Padha ngrok. Sané mlinggih. Nggih. Yén mlinggih kok di rong telu. Masa di rong telu kéné? Mlinggih itu negak, negak artiné. Oh, negak. Ah. Sané sampun prasida rauh. Ah, sedulurku kabeh sané sampun prasida rauh. Nah. Ah, saiki kula jagi ngaturaken pejati, jenjang pejati. Pangastungkara. Ah, pangastungkara. Wah, mesti. Wéh. Yang kampung dia. Bukan. Sing dadi kéto. Kula ring Jawa, jane di Bali kan toleransi umat beragama. Benar, toleransi, Kak, wong ngerti kalau yén salam tuh sing dari kampung, sing besik tuh meraosan. Oh, gitu. Wow. Oh, Om Swastiastu. Betul. Benar. Tapi kula tuh asal boneka di Bali tuh demen kula. Adi bisa. Nah, di Bali tuh ramah-ramah. Mula ciri khas Bali penuh senyum. Asal ada nak rame-rame, itu apa adane, ada upacara, upacara. Upacara. Ah. Modal udeng ajak kamben. Ah. Teko, mangan kopi. Wéh, di Bali mula kéto nak manus, manu ada. Ramah-ramah. Asal ada nak niatnya. Niatnya, ngaba udeng, ngaba kamben, teko, oh, mangan kopi. Tapi apa sih? Nyari udang, nyari kamben gitu kan. Oh, bo, pret, teko, negak, mriki. Oh, mangan nasi. Mangan nasi. Boya, boya, kéto, tuh, letek, ibi sisi udang, medeh, paling tunangan. Hah? Orang ibi udang, orang makan tahu tunangan. Itu kan maro-maro kan, kan sing ngerti. Iya. Cang maro neket, iya, Agung Asep maro teko. Benar, benar. Ah, makin silakan Agung Asep kok makan. Benar. Kan. Orang ngajak. Ngajak. Oh, ini Agung Asep ini segone, ini nasine di sini. Nasi sego. Nah, niki sambel. Sambel, ah. Niki uyah. Uyah. Niki jangan. Jangan. Niki jangan. Ah, jangan. Niki jangan. Jangan. Berpikir kau. Oke. Onyang jangan apa makan. Lengah sih. Rasane ngomong sih, weh. Rasane ngomong. Ya, jangan tapi ini sayur atau jukut. Jukut. Oh, jukut. Oh. Oh, yang jane kula kan maro ngerti. Nah. Asal mbok kene nih, gua ngasih jangan-jangan, ah, masak. Aduh. Tapi kula tuh jane dini ngaturaken ayah. Ah, aturaken. Oh, pang kula sing makelo. Nah. Nah. Tangkil. Jane jagat tangkil dane Gusti Patih. Heeh. Sampan gumasih mangolo, maan tugas nang ro dane Gusti Patih, dane keliling temu ke Songan. Ring Songan. Ring Songan. Oh, iya, kita tangkil ini, jalan. Jalan. Hah? Iya. Nah. Matur, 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 wae. Nah, matur. Oh, Inggih, inggih, pidarta mami kang lugra titiang. Dané Gusti Patih. Titiang parekan sareng tiga niki sampun sayaga nyanggra. Ring sumedal angga dané. Betul. Durus, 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 malu, malu. Inggih, durus, durus. Ayo, Ratu Gusti Patih. Saiki Gusti Patih metu. Wéh. Eh. Saiki kula sampun sayaga dadi nyanggra palungguh Cokor I Ratu. Durus, durus. Karo sepur napasé. Nak mulai bawa ajaran ulun. Senopati maneka wonten ing Bali punika. Ya, ne puri sapuan ya ketuanan singkuan. Inggih, Ratu, durus kendal, Ratu. Ya, dia kanda kanda tekan diri. Oh, luar tepalung iku buang celaka. Oh, oh, iya, tuh, waduh, waduh. Iya, iya, demi diri, kenapa dia Rumawas ri kalapatin. Ya. Ya. Aku bersama bukit. Oh, siaga kumekil kaning kepatihan kaya. Ah, kau begitu. Ya, ya, tak cipuang aku masih begitu. Inggih, inggih. Mangolo. Inggih, Ratu. Ya. Ya. Inggih, inggih. Ayo nunaning paliat, ayo nunaning paliat. Inggih, Ratu. Waduh, paliat di rumah sana wijang, wijang, ya, segala macam. Ya. Ya. Antian mas sepi sunyi ya gati di kandang lah. Antian bina di kekanan gati di kandang. Wari sapa pinggir silang lakrian dulu. Oke, hati kacau kan ngaca ini yang itu. Hati aku ngalih tak saya yang aku tadi. Sing ada nyaman kado. Iya, Malingké murtiu. Jo Désa Luar Banyak. Kadi rasa kadang ketekiu ayu kuskus ngetut bala bawang siang rasa rian. Sangkaning wibawané itu. Ya, lamah kadi satu dawu yang kegati di kanan pagema. Oh, tangian, tangian, tangian. Loh, sini, sini. Dados padamel sakadi pamedal palungguh. Minab wénten wacana alit. Inggih, Gusti, pawetanan palungguh. Kira-kira. Inggih, Kang. Mula saja beneh cara atur cai. Inggih. Sira tepung pinarayuda Narada sing salu. Bagi rasa atepung miber ning sing ada pelih. Inggih, Kang. Apa sing ada pelih penangkal. Anu sira lakaya durung anjinging kita bersama lamakane sida umugil kayu mati. Kaki lumah aja niki. Ada né anaké buka benang. Nundén cai tangkil semeng ibu kota. Mapan kanu sanyan sira Narada. Mara wonten ing puri Sampang. Wénten ing tidak. Lamakane sida yayu teki sirang ulu. Jumujug para wonten ing sora. Yo kesana. Terus kami Pak Presiden ketemu di boleh kesongan. Apa keranane? Apa tangiang mangkat? Mati antuk kene. Oh, sampun jadi tunas ya. Tapi ketujuan Mapan anda ri ke kanan, ganti di kanan, jaga balik. Nggih. Kan surut-surut kakene guru kalau. Dini ditu ada demo. Banyak ya ada demen media massa, memedsos, nganggo wong itu. Nah, ini yang patut kita jaga. Kita sampun, tapi mau ini dipun isu kene, isu kenten, kene malah jagat itu sampai. Mapan ruwo bineda ya to gati di kanang, rak jele malah kita mulo sing nana. Ada jone demen, ada jone sing demen. Yen suba demen sing nganang kuwi satuan. Ane sing demen ne. Ya ngawang kita melaksana matingkah sing suwut-suwut ngae banyak menghasut kepada di masyarakat. Ne patut dilaku hati-hati. Waspada. Waspada. Dewa loken nih. Punapi? Yo kadene jelek. Pinaka ta sing ngatur, so damaning nak dadi. Kaya, kaya mengah ri kecaping sastra. Punapi nika? Hana yata gati nikanang carma. Satuang malu kulit. Pang misadia sida manadi pakebat caru ri kawangian roh ikang jagat. Oh, harus kéto. Yén nak dadi pemimpin pang sekeng saja dadi kéto. Pilih-pilih kaya kaya milingan pun sira nata para wénten ing Bali. Nak misadia nak sanggup mujan sih. Nggih. Yén mula kangelaning panjang. Nggih. Do tiang-tiang. Kadi rasa kulit misadia dadi pakebat. Oh, gitu. Anu ya tuh dadi ni kanang galih satuan dadi tulang. Tulang. Kenapa ini ke tulang? Pang mula sekeng saja dadi sakan bumi. Oh, bendan mirip ada udah langit nanti atep ketekeng pertiwi. Né tulang pemimpin kelangon satu pang sing dadi ngapuk langit kawan pertiwi. Yén alih titiang ibarat Krisna, nang gunung penyakit. Alamat kan jadi banyak. Nah, hana gati ni kanang ngerah, satuan jadi getih. Getih, getih. Lamakané sida manadi luahing danu, panunggalan segara kelawaning gunung. Gunung. Wah. Dija birin ada tukadane to, né getih pemimpin misadia pemepah. Wah, aliran darah satmaka. Satmaka. Yén suba nyidang betul. Luahing danu, yéh danu pangidang memah ke pasih, sida tunggal segara kelawaning gunung, pastika betul jagat. Niki sampun utama. Mugi-mugi nata yata mara wonten ing rat, pilih-pilih nata mara wonten ing Bali Kulina. Kaya sida kaya kaya mangkat. Mugi-mugi sida sidaning tur. Sangkaning tuas ing nata luwih, tuas ing nata utama yata yung gati di kanang nata, aprama bela gati di kanang lain. Harta yata mara wonten ing Bali Kulina. Hah? Kaya kaya sanyan sira. Nara sira mara wonten ing Bali. Sira dalem Kresna Kembali. Dalem sira, dalem Kresna Kembali. Lamakané sira nginuta sira rakryan ulun. Gelis, lumujuk yata mara wonten ing Nah, yang kita diri makin ke sana. Ya, ya, aku bisa diri. Apa sudah kita dipakai? Hah? Wah, situ, situ. Raga kal macelep kesongan dasing kal mesiang. Amrih kerta gati ni kanang ngadi ané madan kasukertan jagat lan kawin fit nukit bayu. Raga mengalah, mengalah, bukannya raga kalah, tapi kayak bagaimana caranya untuk mendamaikan. Kalah tuh sing sedatu jelek. Kaya, kaya ngapa sirang Gatotkaca? Misadia pejah, ia tu mara dari perang Bratayuda. Mati Gatotkaca, misadia mati ané itu, apa ketujuan? Ngawe kasukertan jagat, matangian sida jayanti gati di kanang panca pandawa. Wah, iya. Monggo, ya, tulis. Oh, Wigalu kalangan Ayodhya. Apa calon? Eh, jangan. Hei, né ceritané suba ngenyak di gumi son né. Oh, kéto nah. Apa kéto nah? Gusti Patih. Lupa. Cuman barang semeler gini. Jawa, duduk di sini. Oh, uling Jawa. Ya, sama, sama, duduk. Ya, Pangguang. Kuliah dia di pedas, nah. Ini Pangguang ini aget kan PKB ya. Yo. Nggih. Boleh juga. Oh, numpal to, sing bang lewat ya. Aja. Ceritane, ceritane. Oh, saya baru kita ke gede. Tumben jani cang nepuk desa ngan punyan kayu ngerti yo. Kan tepuk ngan. Amun gedén, gedén batu nih. Amun ngumpul tukang pedas yang ada iya. Sampun apa namanya sifatnya? Mula seken mirip berarti ya wong-wong so. Kewala nak sing nyalah. Inggih. Yén alikan bumi cara jani, ulian ia ngrasa ada nang pemimpin sing mirip kadiané Regu, nak sudah jadi pemimpin suku. Mangkin niki tak kewala kéné jani. Inggih. Aduh, si pasang. Aku sudah tim penagih ya, para watek panjang-panjang iso. Yén ilang lan isin daging gelah-gelah. Tanpa ada memargi. Ya, saya udah aman, hati-hati, saya mau ngomong. Lama pada situ tegelis itu ketemu ya kawan silang wong-wong.